Hello, welcome back to my channel, El Kenaga. Moi aji toh hoile toh etu Khiamniungan region laga etu national workers khan laga naam etu kobole ahi ase. Hoile bi etu bishi thaka para ekbar para etu sob kobole napare. Hoile bi moi etia toh bosti tinta laga moi aji toh kobo. Taikhan request kura nishina aji toh Khiamniungan laga moikhan etu kobole ase. Aro ja kali moi ekta question kura, etu revolutionary government etu ketia shuru kurishe? Etu laga hudia time te kunba manu right answer di kena thaka etu dikhibo parishe. Etu hoile toh 1968 te revolutionary government etu shuru hoi ja laga moikhan etu dikhibo parishe. Moikhan etia Khiamniungan region laga etu bosti tinta laga moikhan ekbar sabo. Moikhan etia shuru kuribo. Region Khiamniungan, village toh hoile toh Pishu. Naam, khali naam hi kobo. Baba laga aro army civil etu khan apuni khan hi nijor sai lobi hoi kena moi etu koi ase. Number one, Monchao. Two, Channgo, Pushon, Tansoi, Mongoi, Keno, Pokoi, Tamnge, Simo, Thanu, Kaikho, Hauthi, Isithon, Yaphai, Pucho, Pokoi, Kushoi, Pushoi, Hathon, Khamchi, Pushin, Monchoi, Thonmin, Jonsei, Choi, Khape, Pusho, Tange, Pusho, Philam, Chumon, Chingo, Puchon, Pukho, Kaihon, Sien, Chingo, Newa, Puche, Tuchaji, Puchai, Hatam, Samoi, Pume, Supon, Chemthon, Changongo, Sampon, Yephai, Monwa, Yamthon, Chimon, Pongon, Shimnyo, Puju, Shapthon, Noksuji, Puchai, Phunyam, Laimon, Pushin, Panliu, Lian, Thomin, Namkoi, Mushim, Sumoi, Jonti, Nitin, Phinukshi, Jonti, Chimshi, Tucho, Khomen, Khopon, Supou, Chanshu, Khimon, Chuba, Monti, Puchai, Supho, Monu, Pushon, Chumon, Lain, Senche, Khenho, Chumon, Pukho, Bumo, Lushan, Puhai, Monti. Chuliu, Sulen, Kaisan, Lompo, Muliu, Limchi, Idan, Penlan, Lian, Semu, Sathem, Pumin, Shai, Yamjithon, Sangkumun, Shithon, Muthan, Muthon, Shin, Yamon, Shimnyu, Lukia, Sien, Pongon, Penlan, Tamon, Tamsoi, Yamso, Samchoi, Kamthon, Chamkhoi, Thonngo, Omche, Pongon, Tumo, Khumo, Yanlai, Pukhai, Mukhen, Chimo, Penlan, Tanmon, Tanmon, Aimon, Tumin, Muthon, Sukhen, Sangkhoi, Shaknyu, Pukai, Mongchai, Omche, Tamsoi, Supo, Pukhai, Henu, Lutathong, Cheye, Tanhe, Khumo, Pukho, Tanhe, Cheye, Sulem, Longkhoi, Muthon, Kuthon, Santhin, Sukhan, Tamon, Lusan, Shin, Shai, Sho, Lupo, Chimon, Monti, Khou, Heno, Khamchi, Thango, Aimon, Pukho, Chati, Ngo, Khanye, Lukhe, Shimnye, Pusha, Kaithai, Jongkai, Mepe, Chonli, Chango, Chilem, Champe, Khem, Longkhoi, Chimshi, Longkoi, Khem, Len, Longkhoi, Jonliu, Wen, Chongphi, Chongphi, Lupoi, Mutsoi, Suhoi, Chanliu, Lian, Puchai, Changkhu, Muthiam, Pahoi, Juphoi, Hemshu, Jonkoi, Phom, Phaishai, Jongkoi, Muliai, Samchoi, Kho, Lomsha, Yemchi, Kuthon, Pukhai, Sukhen, Mongoi, Muchoi, Hammon, Pukoi, Muchoi, Shin, Puchai, Lamthai, Lusan, Pheinan, Shinyu, Puchoi, Mungu, Aikho, Chimon, Tuchoiji, Kujoi, Nemo, Kholoi, Lemen, Tain, Chonti, Khoyen. Bosti toh Woi, Shinchei, Sancha, Yamlan, Muno, Shuthon, Molan, Limchiu, Yamathon, Samchiu, Pomin, Shamon, Pacha, Pangon, Yamthan, Yelo, Lamthon, Chanmon, Penchan, Shithon, Mulan, Yamathon, Sanchiu, Pamin, Tamu, Yamcha, Tulen, Yamon, Chumon, Monlai, Yamtimon, Yamon, Pathon, Pathon, Pamei, Sante, Yamchuthon, Yamlen, Muno, Pungon, Yamchuthon, Lemchi, Khongo, Khumon, Napon, Yamon, Chongkoi, Chaikhon, Lamkoi, Chongo, Lonchoi, Phepun, Samgoi, Muchoi, Lanhoi, Chuchoi, Magai, Lukhi, Pungon, Yanche, Ngo. Bosti Chompoi, Choipo, Tamon, Estamon, Penlan, Lothon, Bokoi, Liam, Simo, Khuchio, Khumon, Nempau, Lusan, Yaolai, Laito, Lamphu, Limchi, Phungon, Puchai, Monlon, Shanjai, Shanthing, Pulo, Chango, Sukhan, Chango, Pushu, Yaphai, Khumu, Khanchi, Bokoi, Pungon, Tamsoi, Tanmon, Omcho, Pukhai, Pungon, Pucho, Pukhai, Tunga, Chamthon, Puchi, Pukho, Putin, Penyan, Tamokom, Yamthon, Echamon, Mongoi, Mongol, Yamon, Tamsoi, Lian, Khaoshai, Tanmon, Pukho, Sangkhumon, Thamon, Kaikho, Pumun, Mulan, Pushon, Nempau, Pukho, Monchai, Choneu, Alemla, Thashai, Mushai, Khuloi, Juti, Muchoi, Nechai, Chamloi, Sajan, Sanshai, Samphi, Jyoti, Khumon, Khushai, Simo, Khango, Sanchu, Pusaji, Muki, Pulo, Thampon, Monchai, Monlai, Tujon. Iman manu thakishe. Aji toh sob manu laga bosti etu kobole napare. Etu bishi lamba thakishe. Moikhan etu Khiamniungan laga region sa time te bishi manu bi etu mon di kene nation nimite kam kuri aha laga dikhibo parishe. Taikhan etu tribe dangor nahoile bi taikhan ahi kene nation nimite taikhan laga khao sacrifice kura laga, maiki hobi mota hobi, bishi manu ahi kene taikhan laga life sacrifice kuri dia dikhibo parishe. Etia piche te bi page etu bishi thaki ase. Etu para moikhan piche te aste aste etu khan sob sai kene ahibo. Apuni khan etu moi laga video etu sai thakibi hoi kene moi etu bi ekta request kuri ase. Poila Naga manu ekta kuri kene aha time te kiman bi mon mili kene sundor hoi kene thakishe, moi etu bhabi ase. sob jaga te bi mon mili kene moikhan laga goal, moikhan laga destination, moikhan laga rights etu loi kene sida jai kene moikhan laga enemy, moikhan ke force kuri kene thaka khan logote kheli kene jaise. Hoile bi Naga manu etia laga situation aru etu 1975 laga piche te nijor nijor laga manu majo te he, nijor nijor laga brothers and sisters logote he larai kuri kene freedom mani ase ena hoi jaise. Nijor nijor laga brothers sister logote khelia toh hoile toh etu freedom mani ase etu kobo naparibo. Etu toh nijor laga right fight kura laga etu nahoi. Moi etu laga story khan puri kene sai kene aha time te bishi mon dukh lagise. Kiman manu nijor laga brother sister khelia time te he murishe. Fratricidal killing, ekdum mon dukh hoise. Etu enemies khan logote na kheli kene nijor laga mati te nijor laga manu etu policy etu thik na howa para etu khan etu war ola laga, gondogol ola laga etu bi moikhan bishi dikhibo parise. Khali etu national workers nahoi, innocent manu bishi taikhan la life ja laga etu dikhibo parise. Etu para Naga manu younger generations khan, Naga youths khan, apuni khan etu khan laga story bishi najanibo. Hoile bi apuni khan bi etu mon di kene nijor laga history etu bisarise hoile bishi bhal hobo. Apuni khan bi etu khan sai kene puri kene paise hoile ekdum asurit lagibo. Eneka Naga manu sacrifice kuri na aise naki? Aru eneka nijor laga brother and sister khan logote kheli kene eman manu murise naki? Ekdum mon dukh lagise. Apuni khan bi etu khan paise hoile ekdum mon dukh howa laga moikhan etu pabo. Aru moikhan hodai etu question kuri kene jai thaka nishina aji bi ekta question moi loi kena ahi ase. Aji etu hoile toh ketia para NNCN etu shuru hoi jaise? Moi etu ekta question aji toh etu di ase. Bishi manu bi etu jani thakibo. Jani thaka khan etu comment section jaga te likhi dile bishi bhal hobo hoi kene moi etu koi ase. Aru moi aji etu Khiamniungan khan la koa laga bishi jaga te bi pronunciation aru spelling khan bi mistake thakibo pare. Etu para apuni khan nijor puri kene, nijor sai kene, moi screen te dekhai dibo, nijor sai kene sida kuri lobi hoi kene moi etu ekta request kuri ase. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu toh ekdum important ase. Apuni laga identity, apuni laga identity etu apuni laga kotha ase. Etu nimite moi hodai Naga manu logote etu kobi kobi hoine promote kuri kene jai thakibo. Aji toh moikhan yate para he charibo. Next episode te moikhan log kuribo. Aru kunba manu moi laga video etu subscribe na kuri kene sai thakise hoile, morom para subscribe kuri kene etu sai thakile bishi bhal hobo hoi kene moi etu aru bi ekta request kuri ase. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.